Es geht weiter, also mit unseren inhaltlichen Parts. Ich habe jetzt die große Ehre, die belgische Historikerin Anne Morelli zu begrüßen. Anne Morelli hat sich verdient gemacht um die Dechiffrierung kriegerischer Propaganda, insbesondere der Kriegspropaganda der NATO, hat dazu Grundlagenarbeit geleistet, hat viele Bücher veröffentlicht, darunter auch über andere Themen, wie beispielsweise die Einwanderungsgeschichte Belgiens. Zuletzt hat sie in der größten belgischen Tageszeitung Le Soir einen wichtigen Artikel gegen die grassierende Russophobie veröffentlicht. Das ist ja nicht nur in Deutschland ein Problem, sondern in allen westlichen Staaten, die sich da zu einem aggressiven Block zusammengefunden haben. Ich gebe die Bühne frei für Anne Morelli. Ganz herzlich willkommen. Je vois là, mais on ne voit pas plus là. C'est un problème. Il y a un problème technique. C'est qu'on voit là. Man sieht es hier nicht. Man sieht das nicht, was hier drauf ist. Das sieht man praktisch. Ach doch, da hinten sieht man es aber hier nicht. Kann man das noch vielleicht regeln, oder? Dankeschön. Ja, wir haben ganz kurz ein technisches Problem, weil hier auf der einen Seite sehen Sie nur die angezeigten Konzepte von Professor Dr. Anne Morelli. Jetzt sind wir fertig. Oui, on est prêt déjà. Ça fonctionne. Grâce à Tobias, vous allez comprendre bien que je parle en français. Ja, dank Tobias, das bin ich, Historiker und Übersetzer, werden Sie mich verstehen, weil ich jetzt auf Französisch sprechen werde. Tous les jours, nous avons la propagande de l'OTAN qui nous arrive à travers nos médias. On appelle ça de l'information quand c'est dans notre camp, on appelle ça propagande quand ça vient de l'autre camp. Jeden Tag ereilt uns die NATO-Propaganda durch die Medien und wenn sie von unserem eigenen Lager ausgeht, dann heißt es Information, während wenn sie vom gegnerischen Lager kommt, dann nennt man es Propaganda. Pour lutter contre cette propagande de guerre de l'OTAN, un des moyens utiles, c'est de connaître les mécanismes classiques de la propagande. Et c'est ce que nous allons essayer de faire rapidement ensemble. Um die Kriegspropaganda wirksam bekämpfen zu können, ist es sehr nützlich, die Mechanismen und Methoden der Propaganda, der Kriegspropaganda zu verstehen. Und das ist es, was ich jetzt unternehmen möchte. Je vais suivre un petit livre qui résume les techniques de propagande, qui existe en français, qui existe aussi en Nederlands, en flamand, en portugais, en italien, en espagnol et en allemand, ce qui est un grand plaisir pour moi. Il y a cependant encore une langue qui fait mon bonheur, c'est que c'est un best-seller en japonais. Ja, ich werde mich auf ein Buch beziehen, das in 7 Sprachen übersetzt wurde, darunter auch Deutsch, was mich sehr freut. Ich sehe die Traduction japonais. Und auch, was mich besonders freut, jetzt auch neuerdings auf Japanisch. Und auf dieses Buch werde ich hauptsächlich mich beziehen. Ce livre et l'étude de la propagande de guerre doit beaucoup à un pacifiste anglais qui, après la Première Guerre mondiale, a publié ce qu'il avait vu dans le bureau de la propagande anglaise où il travaillait.
Ja, dieses Buch schuldet viel den Erfahrungen und Erkenntnissen eines britischen Journalisten, der im Rahmen der Kriegspropaganda sehr viel erlebt hat. Oui, il s'appelait Arthur Und Ponsonby. er hieß Arthur Ponsonby. Le premier principe de la propagande de guerre, c'est de dire que nous ne voulons pas la guerre. Wir wollen keinen Krieg. Ja, das Prinzip Nummer 1 ist, wir wollen keinen Krieg. Das ist zu sagen, wir wollen keinen Krieg, ist das erste Prinzip dieser Kriegspropagandaliste. Les Français, pendant la Première Guerre mondiale, disent qu'ils sont envahis par l'Allemagne. Mais l'Allemagne, en 1939, dit qu'elle est entourée d'ennemis. Et est-ce que ce n'est pas la même chose que nous revoyons aujourd'hui ? On lit dans nos journaux qu'il faut arrêter l'impérialisme russe, mais du point de vue de la Russie, ce qu'on voit, c'est que la NATO, l'OTAN, a avancé en 20 ans vers Moscou. Ja, um Beispiele zu nehmen, 1914 hat Frankreich gesagt, wir müssen uns verteidigen, wir werden von den Deutschen angegriffen. Dann 20 Jahre später, 1939, hat Deutschland argumentiert, wir sind von Feinden umzingelt und wir müssen uns präventiv verteidigen. Und jetzt sehen wir ähnliche Mechanismen, denn wie Sie wissen, hat sich die NATO die letzten Jahrzehnte sehr weit ausgedehnt. Le deuxième principe, oui, pour la Chine, ce serait la même chose. Und für China verhält es sich natürlich sehr ähnlich. Le deuxième principe, c'est de bien expliquer à la population que c'est l'autre qui a commencé, c'est l'autre qui a attaqué. Und das zweite Prinzip besteht darin, zu sagen, der andere hat angegriffen, der andere war es, der attackiert hat. Vous me direz que dans le conflit actuel, l'attaque est clairement d'un côté. Ce n'est pas si évident. Ja, einige werden wohl einwerfen, der andere hat angefangen, aber ich würde einwenden, es ist nicht so offensichtlich. Au XVe siècle, Machiavel, qu'on ne peut pas appeler communiste puisqu'il vivait au XVe siècle, expliquait très bien que le premier qui sort son épée n'est pas forcément le coupable du conflit. Il a pu être obligé de se défendre de cette manière et les causes du conflit peuvent donc ne pas être d'un seul côté. Ja, ich möchte auch anführen das Beispiel von Machiavelli. Machiavelli im 15. Jahrhundert war natürlich kein Kommunist, denn er lebte im 15. Jahrhundert. Aber interessant ist, schon Machiavelli sagte, dass nicht unbedingt derjenige, der zuerst das Schwert gezogen hat, auch verantwortlich sein muss für den Konflikt. Un troisième point, c'est qu'il faut toujours que l'autre camp ait un chef qui est un démon. C'est quelqu'un de vraiment odieux et la guerre est destinée à attraper ce monstre et à l'éliminer. Und das dritte Prinzip besteht darin zu sagen, der andere ist ein Monster. Das heißt, es wird ein hasserfülltes Bild des anderen vermittelt. Und durch dieses vermittelte Bild geht es darum, sozusagen die Bevölkerung zu mobilisieren. Pendant la Première Guerre mondiale, c'était du côté français le Kaiser qui était le monstre. Und von französischer Seite aus gesehen war das im Ersten Weltkrieg der Kaiser, der dieses Monster darstellte. Vous le voyez, qui est occupé à mettre personnellement le feu à la bibliothèque de l'université de Louvain. Hier sehen Sie das Beispiel, wie der Kaiser praktisch in persona Feuer angesteckt hätte in der Bibliothek von Leuven östlich von Brüssel. Dans un village de France, on pense au début de la guerre que si on extermine le Kaiser, nous allons retrouver le bonheur.
Und in Frankreich denkt man praktisch, wenn man nur den Kaiser ermorden könnte, so könnte man doch dann unser Glück sichern. On le présente ici aussi. Et puis, à la fin de la guerre, curieusement, ce monstre, on le laisse prendre une retraite bien tranquille en Hollande. Ja, und am Ende des Ersten Weltkrieges, seltsamerweise, lässt man dieses Monster, lässt man den Kaiser nach Holland einziehen, in die Niederlande. Il faut dire qu'il était le cousin de la reine d'Angleterre, du roi de Hollande, du Tsar de Russie. Und er war natürlich Cousin von einer Königin in Großbritannien oder auch von dem Zar und natürlich mit dem Adel in Europa verbunden. Genau, der Zar habe ich gerade erwähnt, auch der De Zar in Belgique Russland. aussi. Pour chaque guerre, on a donc besoin d'un monstre de l'autre côté. Parfois, ce monstre a déjà des dispositions personnelles. Das heißt, man braucht auf beiden Seiten ein Monster und dieses Monster hat natürlich dann bestimmte Eigenschaften. Bien sûr, Hitler, mais vu du point de vue des Alliés, Hier Hitler vom alliierten Standpunkt aus gesehen. mais nous avons Churchill, Oder auch vu du Churchill. point de vue de ses ennemis. Von der Gegenseite aus gesehen, von der feindlichen Seite aus. Vous avez ici une affiche nazie qui parle aux Ukrainiens et qui leur dit que seuls les nazis peuvent arrêter Staline. Hier zum Beispiel ein Nazi-Plakat, das den Ukrainern vermitteln sollte, nur Hitler kann Stalin vermeiden oder beseitigen. Dans des guerres plus récentes, nous avons toujours un monstre aussi. Ceci, c'est une couverture d'un magazine franco-belge qui nous montre Saddam Hussein avec la moitié du visage dans le noir. Ça fait peur. Hier haben wir eine französisch-belgische Zeitschrift und dort sieht man Saddam Hussein und man sieht die Hälfte des Gesichts im Dunkeln, also ein düsterer Eindruck. Mais on a la même chose, évidemment, avec Saddam Hussein. Et puis nous avons dans le titre d'un journal, Saddam est comme Hitler. Und dann sehen wir als Titel in einer Tageszeitung, Saddam ist wie Hitler. Et après, il y a une guerre contre la Yougoslavie et le nouveau monstre, c'est Milosevic, de nouveau avec la moitié du visage dans le noir. Und während des Jugoslawienkrieges sehen wir erneut diesmal das Gesicht von Milosevic zur Hälfte komplett verdunkelt. Et évidemment, nous avons aussi Kadhafi comme monstre. Alors, c'est le monstre par intérim, parce qu'il est monstrueux, puis un bon interlocuteur, et puis de nouveau monstrueux. Hier sehen wir das Beispiel von Muammar al-Qaddafi und das Interessante ist, er war ein Interim-Monster, weil, wie Sie wissen, war er erst gut, dann war er auf einmal ein böses Monster. Il est reçu à Paris, il met sa tente dans le jardin de l'Élysée, Und hier zum Beispiel im Garten vom Élysée-Palast in Paris, en Italie, in en Italien, Belgique, in Belgien et puis on va le tuer. und danach wurde er getötet. 1945, 2003, 2003, 2011, 2011. peut-être qu'on aurait fait une couverture avec l'Iran. Hier zum Ou bien- Beispiel zum Thema Iran. On présente toujours le chef du camp ennemi comme un fou. Und der Chef des gegnerischen Felds wird als Verrückter dargestellt. Et peut-être qu'on a aujourd'hui avec Poutine la même chose, Vielleicht ergibt sich heute dasselbe zum Thema Putin. un monstre par intérim. Ein Interim-Monster. Puisque là, on est en 2021 et qu'il y a une très bonne
coopération entre Madame Merkel et Poutine. Denn da sehen wir noch ein Foto von 2021, als es noch eine sehr gute Zusammenarbeit gab zwischen Frau Merkel und Herrn Putin. Le quatrième point de vue, c'est qu'il faut masquer les buts de la guerre sous de nobles causes. Ja, das vierte Prinzip besagt, wir müssen eigennützige Ziele hinter der guten Sache vermitteln. Alors, les vrais buts des guerres, ce sont les buts économiques et les buts géostratégiques. On veut avancer dans le camp de l'ennemi. Ja, die wahren Kriegsziele sind natürlich ökonomischer Natur und geostrategischer Natur. Also man möchte den Gegner niederringen. Mais de ça, on ne va jamais parler. Aber davon wird man natürlich niemals sprechen. Pour la Première Guerre mondiale, j'ai une illustration en allemand qui dit « Im Kampf für Recht und Freiheit ». Hier habe ich zum Thema Erster Weltkrieg eine deutsche Illustration, die sagt, im Kampf für Recht und Freiheit. Mais même si vous ne connaissez pas le flamand, vous allez voir que du côté belge, on lutte pour les mêmes causes. Qu'est-ce qu'il est marqué sur le bas du monument? Ah ja, für Recht. Voor Recht en Vrijheid. Also selbst wenn Sie nicht des Flämischen oder Niederländischen mächtig sind, sehen Sie hier auf diesem Denkmal denselben Slogan. Donc, les Allemands se battent in Kampf für Recht und Freiheit et les Belges se battent voor Recht en Vrijheid. Das heißt, auch auf deutscher Seite genauso wie auf der belgischen Seite kämpft man für Recht und Freiheit. En fait, on ne parle pas des grands empires qu'on veut casser par la Première Guerre mondiale, on ne parle pas des colonies, mais après la guerre, on crée toute une série de petits États nouveaux sur les ruines des empires vaincus. Ja, und auf den Trümmern der im Folge des Ersten Weltkriegs zerstörten Reiche hat man neue Kleinstaaten errichtet. Und von dem vorhergegangenen Reich, von der imperialen Geschichte spricht man in der Regel nicht. On prétend qu'on a combattu pour la démocratie. Et qui avait-on du côté français comme allié pour la démocratie? Le Tsar de Russie. Und man spricht eher von dem Kampf für die Demokratie im Rahmen des Ersten Weltkriegs. Das heißt, ein Kampf für die Demokratie mit welchem Alliierten? Mit dem Zaren als Bündnispartner. Comme aujourd'hui, Genau on wie a heute. des alliés qui ne sont pas forcément des modèles de démocratie. Genau wie heute, wo wir auch wieder Alliierte haben, die nicht aussehen wie hervorragende Beispiele der Demokratie. Nous allons au secours d'un petit peuple. Ça, c'est très beau. D'un petit peuple ou bien d'un groupe qui nous demande d'intervenir, les femmes de l'Afghanistan, par exemple. Also man ruft Gruppen aus dem Volk an oder auch bestimmte kleine Gruppen oder auch größere, wie zum Beispiel die Frauen in Afghanistan. Das heißt, Gruppen, die man benutzen kann, um das eigene Werk im guten Licht darzustellen. Nous disons parfois, nous entendons dans nos médias que la guerre est justifiée par le respect que nous avons pour la liberté des peuples à disposer d'eux-mêmes. Ja, man sagt oft, bei diesen Kriegen würde es sich darum handeln, das Selbstbestimmungsrecht zu verteidigen, das Selbstbestimmungsrecht der Völker. Mais ce droit des peuples à disposer d'eux-mêmes, on l'accorde au Kosovo contre la Yougoslavie, mais on ne l'accorde pas au Donetsk contre l'Ukraine. Jedoch wird dieses Selbstbestimmungsrecht der Völker zum Beispiel Kosovo gegenüber Jugoslawien eingeräumt, nicht jedoch der Bevölkerung von Donetsk in den letzten Jahren. Le cinquième principe veut que l'ennemi, eux, ils font des atrocités. Nous, jamais. Tout au plus, on peut faire une petite bavure involontaire.
Ja, das 5. Prinzip besagt nun, dass der Feind immer grausame Absichten hegt, während wenn uns ein Fehler unterläuft, dann ist das natürlich reines Versehen. Et nous allons, voilà comment sont représentés les Allemands en Amérique. Hein? Vous voyez clairement l'allemand. Hier sehen Sie, dass die Deutschen so in Nordamerika dargestellt wurden. Comme King Kong. Das heißt, der Deutsche als King Kong. Par contre, ça aussi, les Allemands coupent les mains des bébés quand ils passent. Auch andere Kriegspropagandalügen, wie diejenige bezüglich der angeblichen Verstümmelung von belgischen Kindern, denen deutsche Soldaten systematisch die Hände abgehackt hätten. Par contre, nos soldats, ils sont très aimés de la population. Jedoch unsere Soldaten sind natürlich sehr geliebt und werden von der Bevölkerung verehrt und geliebt. Quand je dis nous, ça veut dire que la propagande, naturellement, est manichéenne et qu'elle emploie un système binaire. Il y a eux et nous. Et nous, nos soldats, ils sont aimés de la population parce qu'ils aident la population. Ja, wenn ich wir sage, dann beziehe ich mich natürlich auf dieses binäre System. Das heißt, es gibt die Idee von dem Wir gegenüber dem anderen und aufgrund dieser binären Systematik kommt es dann zu diesen Mechanismen. Donc nos soldats, qui que nous soyons, ici c'est des soldats allemands de la Première Guerre mondiale, ils aiment les enfants. Ils donnent des tartines aux enfants. Hier zum Beispiel unsere Soldaten, sie lieben natürlich auch die Kinder und sie geben ihnen zu essen und sie werden in diesem sehr guten, positiven Licht dargestellt. Deuxième Guerre mondiale, même chose, ils donnent des tartines aux enfants. Und C'est jetzt un drôle de soldat, il n'a pas d'arme, il a enlevé son casque, son travail c'est d'être un babysitter. Genau, hier haben wir das Gleiche für den Zweiten Weltkrieg. Ein seltsamer Soldat, würde man sagen, denn er trägt gar keine Waffe, sondern er gibt den Kindern auch etwas zu essen und hat praktisch dieses positive Bild. Le soldat babysitter Als existe Babysitter. encore en Belgique. Und die Babysitter-Soldaten existieren immer noch in Belgien. Il cherche partout des bébés blonds, si possible, auxquels il puisse donner les biberons et les pampers qu'il a transportés. Sie scheinen überall Babys zu suchen, am besten Blonde, um ihnen dann Pampers zukommen zu lassen. Ça, par contre, c'est un soldat allemand. C'est un soldat japonais. Und hier haben wir einen Ça va. japanischen Soldaten. Bien. On ne peut pas tout voir. Ja, wir können uns nicht alles anschauen. Ici, les atrocités des Américains vues par Et- les Italiens. Là, le gentil soldat que les Also enfants einerseits aiment. Grausamkeiten und dann auf der anderen Seite der nette, sympathische Militär. Ça, c'est notre travail. Das ist Aber- unsere Arbeit. Notre travail aussi en Yougoslavie. Unsere Arbeit in Jugoslawien. Sixième principe, l'ennemi utilise des armes qui ne sont pas autorisées. Also das 6. Prinzip der Kriegspropaganda lautet, der Feind verwendet unerlaubte Waffen. Alors, pour la Première Guerre mondiale, c'était les gaz asphyxiants. Puis, Also ça a im Ersten été Weltkrieg zum Beispiel der Giftgas, les armes biologiques, biologische Waffen, bactériennes. bakterielle. Et aujourd'hui, nous avons bien sûr cette scène très intéressante où on voit les armes biologiques de l'Irak qui sont dénoncées par Colin Powell à l'ONU. Et naturellement, maintenant, on sait que c'était de la blague, mais au moment même, tout le monde y a cru. L'autre emploie des armes qui ne sont pas
normales, qui sont Ja, zum Beispiel illégales. hier Colin Powell, der vermeintliche biochemische Waffen präsentierte. Und im Nachhinein wissen wir natürlich, dass das eine Lüge war, die er der UNO präsentierte. Alors, dans la guerre actuelle, on s'accuse d'utiliser les cluster bombs ou bien on s'accuse aussi d'employer des mercenaires. C'est-à-dire que de notre côté, il y a des étrangers, bien sûr, mais ce sont des étrangers qui aiment tellement notre cause qu'ils viennent volontairement, tandis que de l'autre côté, ce sont des mercenaires qui viennent pour de l'argent. Und bei dem gegenwärtigen Konflikt in Osteuropa redet man von Clustermunition. Das heißt, auf beider Seite wirft man sich vor, auf beiden Seiten, dass Clustermunition, also bei Explosion sich selbst vervielfältigende Bomben benutzt würden. Und man redet von Söldnern nur im gegnerischen Lager. Im eigenen Lager sind es natürlich keine Söldner, sondern das sind Soldatinnen und Soldaten, die unser Land so sehr lieben. Le septième principe, c'est que pour nous, tout va bien. Depuis le début de la guerre, nous volons de victoire en victoire. Nous subissons très peu de pertes, les pertes de l'ennemi sont énormes. Ja, das 7. Prinzip besagt, uns geht es gut, uns geht es bestens, Verluste sind gering und die der Gegner sind enorm. Dans la guerre actuelle, bon, on pourrait voir pour les autres, pour la Première Guerre mondiale, la Belgique est envahie le 4 août et le 6 août, le journal Le Soir dit « Nouveau succès belge ». On a l'impression que la Belgique va gagner la Première Guerre mondiale. Ja, am 4. August 1914 wurde ja Belgien überfallen und als die deutschen Soldaten in Belgien einfielen, hat unsere Zeitung Le Soir getitelt Neuer belgischer Erfolg, als ob man jetzt kurz vorm Sieg wäre. Nous avons un peu aujourd'hui la même impression, puisque depuis un an, on nous explique que nous allons de victoire en victoire. Und das ähnelt auch der aktuellen Situation, denn seit ungefähr einem Jahr erzählt man uns ja, dass wir von Sieg zu Sieg schreiten würden. Et les déserteurs, il y en a toujours chez l'ennemi, jamais chez nous. Und die Deserteure gibt es natürlich nur im Feindlager, niemals bei uns. Évidemment, lorsqu'il y a des prisonniers, on veut les montrer à tout le monde. Und wenn man Gefangene hat, will man sie natürlich allen zeigen. Ceci, c'est une photo de prisonniers russes en 2014, je crois. Ja, oui. En 2014, qui sont promenés dans les rues de Kiev pour montrer qu'il y a des prisonniers. Und hier wurden in den Straßen von Kiew russische Soldaten vorgeführt, 2014, um diesen Sieg deutlich zu machen für die ukrainische Bevölkerung. Et en fait, il y a évidemment aussi des déserteurs ukrainiens, mais de cela on ne va pas parler. On va parler des déserteurs russes. Gewiss existieren auch ukrainische Deserteure, aber davon wird natürlich geschwiegen, denn es gibt offiziell natürlich nur russische Deserteure. Et Human Rights Watch, comme Amnesty, a parlé des mauvais traitements dont les prisonniers russes étaient l'objet, mais ça n'a pas fait les grands titres des journaux. Ja, Human Rights Watch und Amnesty International haben auch von den schrecklichen Bedingungen in ukrainischen Gefängnissen gesprochen, aber das hat es nicht auf die Titelseite oder überhaupt in die Titel unserer Tageszeitungen geschafft. Par contre, Paris Match, qui est une revue à grand tirage, dit exclusif, le déserteur russe passe aux aveux. Zum Beispiel das französische Blatt Paris Match, das in extrem hoher Zahl gedruckt und vertrieben wird, sagt hier exklusiv, der russische Deserteur geht dazu über, das heißt avoué, mir fällt das Wort jetzt nicht ein, das heißt Geständnisse, er wird geständig. Der russische Soldat wird geständig. Et quand on voit les cercueils arriver,
peut-être qu'on se dit que ça ne va pas tellement bien, mais par exemple pour la guerre actuelle, nous n'avons aucun chiffre ukrainien. J'entendais encore ce matin que le gouvernement ukrainien ne donne aucun chiffre des pertes. Donc tout va bien. Oh, allons-y, vite. Les artistes et les intellectuels soutiennent notre cause. C'était artisanal autrefois. Maintenant, on a des vedettes comme Britney Spears, Also jetzt Tom sehen wir so Cruise. Stars wie Britney Spears und Tom Cruise in der Propaganda. Bruce Willis était allé en Irak pour soutenir Bush. Bruce Willis in Irak zum Beispiel, um Bush zu unterstützen. Notre cause a un caractère sacré Das 9. Prinzip unserer Mission ist heilig. et des deux côtés dans la guerre actuelle, il y a, ça c'est notre roi en saint qui écrase le Kaiser. Ja, hier sieht man nochmal, wie der deutsche Kaiser sozusagen von unserem belgischen König erstochen wird. Donc, des deux côtés, on dit que Dieu est à nos côtés. Und auf beiden Seiten sagt man, Gott steht auf unserer Seite, Gott mit uns. Et dans la guerre actuelle, il est évident que les deux patriarches soutiennent leur cause. Dernier point. Und der letzte Punkt. Si vous ne croyez pas tout ce que je vous ai dit, c'est que vous êtes un agent de l'ennemi. Das heißt, das letzte Prinzip besagt, wenn Sie nicht alles glauben, was ich sage, dann bedeutet das, dass Sie Verräter sind bzw. zum gegnerischen Lager gehören. Ainsi, le pape François est considéré comme poutiniste. Also ist Papst Franziskus als Putin-Versteher betitelt worden. Le journal Corriere della Sera a publié une liste avec les photos des agents de Poutine en Italie, qui sont des économistes, des journalistes, des parlementaires. Also die Zeitung Corriere della Sera aus Italien hat Bilder veröffentlicht mit Putin und seinen vermeintlichen Agenten in Italien. Et un parlementaire belge qui expliquait au Parlement qu'il fallait être moins radical dans l'adhésion à l'Ukraine, s'est fait dire par le Premier ministre, on dirait que Poutine a des alliés dans ce Parlement. Und ein linker Abgeordneter in Belgien hat Alexander de Croo. Oui, Also es ging um die belgische Arbeiterpartei und der linke Abgeordnete hat angemahnt, die ukrainische Seite nicht so vehement zu verteidigen. Aujourd'hui, la grande différence par rapport à la Première Guerre mondiale, c'est que ce sont des agences professionnelles qui créent les fausses nouvelles et qui les diffusent. Und der Unterschied ist, dass heute das hochprofessionelle PR-Agenturen sind, die verschiedene Kriegspropagandalügen erschaffen und verbreiten. Alors, je voudrais terminer en vous disant que néanmoins, il y a moyen de résister à Also ich cette möchte propagande. abschließen mit der Botschaft, dass ich feststelle, dass man dennoch widerstehen kann, der Propaganda widerstehen. D'abord, lisez le livre. Also lesen Sie zum Beispiel das Buch. Et puis, nous avons fait pour la France une grande exposition qui s'intitule « Résister à la propagande de guerre », qui a déjà fait 11 étapes dans son tour de France. Et j'espère qu'elle fera bientôt son tour d'Allemagne parce que nous l'avons entièrement traduite en allemand. Und wir haben eine Ausstellung laufen im Moment in Frankreich, wo sie schon sehr viele Orte und Städte durchlaufen hat. Und die Ausstellung heißt Kriegspropaganda widerstehen. Und ich hoffe, dass sie auch in Deutschland gezeigt werden wird. Et puis, à titre individuel, doutez. Comment? Très bien. Und als persönliches Abschlusswort möchte ich sagen, alles anzweifeln und immer noch weiter anzweifeln. Merci à Tobias. Merci à Tobias
sa bonne traduction.